Hello everyone, welcome back again to another episode of Showcasing Lifestyle and many more. How una dey? Welcome back, Sobobo gang. Hello everyone, hello world. Let me see my first to connect, first to comment. First to comment, I pin down your comment. You want shoot them. Wait, when you don still start o. Hello world, come in, come in. Ah, God, oh, okay, it's connected now. So let me see my first to comment. Hello everyone. How is you all? How is you all doing? Okay. So hello everyone. Welcome back again to another episode of Showcasing Lifestyle and many more. How is you? How you all doing? Hope you are doing fine. If so, glory be to God. Just in case you're watching me for the first time, coming across this page for the first time, I goes by the name Seboni Iyobosa Woman. I am officially married with four healthy, beautiful kids, aka the Bone Straight Queen, aka Ogbongelicious Mama, aka Sobobo Mama, aka Beauty with Brain, aka Yours Finest Beauty Influencer on social media, aka one of the most richest woman, one of the most richest black woman in Germany, aka one of the most richest black woman in Germany, aka, put AK, put some AK. AKA one of the most richest woman in Germany. If you know say you want share stand. AKA one of the, I no say make you talk. I no talk say, I no talk. I say make you put AK. I no say make you talk, put. I no AKA one of the most richest woman in Germany. I no say make you talk, make you no come break table leg. Leave the talk for me, make I talk am. So Bobo gang, I don come back home. Una see am say my house. Una see am say na city na I dey stay. So video wey be say I do few minutes ago or some minutes ago, wey be say I come dey store. Una know say I first talk say doing video, recording video, e normally no allowed for Germany. So all those one wey be say I just dey do when I go go store, na risk na I dey take because I really want make I dey carry una along, you understand? So really no allow. So na e cause am. Any video I do for store, if una don notice, in case you don meet me, you don catch me live just like this, you don catch me live. Videos wey be say I don do for store, e don reach four this short period. E don reach four or five videos wey be say I delete. You understand? After I do am finish, I have to delete am because it's not allowed. So I don reach house now. So this one now, I go leave am, I no go delete am. So una know say I tell una say the last package say they got it delivered to us today. So now I come go Media Markt today, go do appointment. The day wey be say they wan come fix our back oven and cooking stove, which is this one here. So una see am say the house now e just dey unorganized. So we be don burst am, you understand? So na this one now dey talk back oven. So the cupboard wey be say e wan stay inside, na e get delivered to us today because we no know say we have to get a cupboard because the last one wey be say we get na set. We never buy kitchen stuff separate separate before. So they come even write us say na as from on the 18 take e go take come. So now just buy say the thing got delivered to us today. So thank God for that. So now just quickly run go Media Markt, go make appointment because we paid extra for it. Make dem come take fix am. So the video wey be say I do for Media Markt when I come dey show around, now I come see say one smelly yansh, e come comment like, "Are you sure? Are you really sure you are the richest woman in Germany?" Yes, okay. So because this one now, I wan just leave the comment, I wan just leave the video. So I talk am say na me be the most richest. I talk am say na me be, I be one of the most richest black woman in Germany. You hear the English, because I don't know whether some people, whether they no go school, you know, now I no go still blame them because majority of them wey be say dey Europe. Na the ones wey be say they just comot from village, enter Libya, from there erosion flush them enter Europe. So they no dey civilized. So how they wan come take understand even the lowest local English wey be say I dey speak? I am one of the most richest black woman in Germany. Read my lips. Take am like that. Okay? If you know say you no believe, you know say, ah, na lie you dey, na lie na Mrs. Iyobosa dey talk. Please, oya, make you come, make we share star, okay? Make we come do challenge. When I mean, honey, hold on, please, don't distract me, please, okay? So when I mean by come, make we come challenge am. When I mean by one of the most richest black woman in Germany, no be say you get money wey be say you don do through okpo, through human trafficking, through bad bad, as in illegal job. No, you have to make sure say you get money wey be say you get, wey you work with your 10 fingers, and that money go dey legal, because na money wey be say e dey legalized na dem dey bank for account. If not, for the past years wey be say me and my husband, we dey showcase am, we dey showcase our money dey come. If the money is illegal, e don reach where police go come take carry our ass go put for jail. You understand? So you have to show proof, okay? Prove am say you get money. Not just having money. You have to video your house. Make I see am whether you no be the type wey be say e run sa bed bugs dey follow, dey drag furnitures. You understand? So you go let me know. Then I have to know. You have to be, as in, physically, mentally stable, home and abroad. You dey hear wetin I dey talk? Because this video now, me just come. This one I challenge now. If you know say you get money pass Mr. and Mrs. Iyobosa, oya, come out, come challenge us, or forever remain silent for the rest of your life. Okay? You wan share star? You wan share star? Start as a baby, don't stop video. So forever remain silent for the rest of your life if you know say you no fit share stand. Okay? I thought say I be one of the most richest black woman in Germany with proof. Thank you so much, my love, Mode. It's jealousy that is worrying there. Exactly. So I thought say I be one of the most richest black woman in Germany. Yes, because Mrs. Iyobosa no dey talk wetin e no be. If you know say you get money pass me, and the thing dey pain you, say I come bear this name. Oya, come out, come challenge me, because if me see say you get money, I no even talk say na me be the most richest. So I say one of the most richest. If you wan bear that name, oya, I no hold you back. Bring am come with proof. Share star. Oya, come chest am. You have to make sure say you be the type wey be say you dey spend. Having money, person just get money, you get money, no mean say you just get money. Having money and be spendy. You have to dey spend like Mr. and Mrs. Iyobosa, as in renovating your house every year, because most of you blabbing, even the one wey be say e come out openly, the one wey be say e no come out openly, na outside na una dey pa, na una for dey take mattress wey una take dey sleep for inside Europe. E run side dey follow una dey drag property, e dey suck una blood too fall. You understand? You have to get, as in, better furnitures, get better savings account. If you carry 20,000 come out, Mr. and Mrs. Iyobosa, we go carry 50,000 come out. If you carry 50,000 come out, we go carry 100,000 come out. Oya, make una come, make we come challenge. If you know say you get money and the thing dey pain you, say, ah, oh, this one wey Mrs. Iyobosa dey talk say one of the most richest black woman in Germany, no, I get money pass Mrs. Iyobosa. For that reason, you are now angry. You dey come out. You understand? So me challenge you now. You come out, come still talk your own. Okay? Come out, come talk your own. Say you dey among the richest woman. And before me, I go send you, say, okay, you are one of the most richest black woman in Germany gang. You have to make sure say you record your house. I want to see your furnitures, not just furnitures. It have to be of good quality. Not tell me say you go Caritas, go dey buy second hand. You come talk say you dey one of the most richest. Or you be the type wey be say common one bone straight or buy bone straight for head, you go say e too cost. Una see am now, see where I dey put my bone straight, like all this cupboard now, eh? E fill, as in, e swallow all my bone straight in my hair, okay? You have to have money and be spending. So make I just show you just more example. You dey see am now, both the one wey I don fix, both the one wey I never fix, go reach this side. Eh? You dey see am? So you go make sure say you are comfortable. Eh? If you know say you no be like that, shut up. Forever remain silent for the rest of your life, because me and you, I go still dey talk am, me and you no be mate. I dey see some wayward lazy men for Europe wey be say their job for Europe na to lick their woman kpekus from morning till evening. 24 hours, your tongue dey kpekus, you dey lick. Una go go dey call him, dey say, "Make me enter house." A whole me, gallant, as in me wey be say my husband marry well, a whole married certified woman, as in married, as in certifiedly married woman. Hey, muna, so bobo ga, muna no vex say this English no dey fall put well, okay? So far una understand wetin I mean. Wey man marry me well, as in, I get in-laws for Nigeria. My in-laws, they are not complaining. Now some rats on social media go come say, wey dey lick kpekus, wey be say kpekus na their food, morning, afternoon, evening. You don't know how to work. If I be fix this thing finish just now, e still don move. E go work, wan go work. At the end of the month, every on the 16, they still pay money come. Why, why, why? Some of you women supporting this act, you don't even know the color of your husband's ATM. Talk of say you wan come know how to go take dey use e card, take dey run errand, dey buy things. This gentleman sitting down right here, as in, e ATM dey with me. You understand? Because na very, very busy man. May no go lost and may some of our money no go lost. You dey hear am? Eh? If you know say you get money pass Mr. and Mrs. Yobosa, oya, come out, make we come challenge. Not just only home, you have to have home and abroad. Show us wetin you get. If you know say you be, as in you pass Mrs. Yobosa like, like you pass Mr. and Mrs. Yobosa, say they are not the richest, one of the most richest black. Now one of the most richest black woman in Germany. Now I talk, oh, all of them, they don dey drink rat poison. Talk of say if I just announce am say na me be the most richest black woman in the whole wide world. Na just one country now I just talk, oh, Germany now, I never talk the whole world. If you know say you can chest it, oya, come out with proof. No be say you go, eh? No be say to come out for life. Eh, come dey brag, dey brag. Like, I just tire. Like one, I just tire. You go ask the manager. Eh? Like one now wey be say e come talk, e say na so e dey build the company for, na so e build the company for Nigeria. We don't want to hear that. We want to be seeing the proof. Enough of all this bragging. Mrs. Yobosa talk say she dey live comfortably. Yes, am I not living comfortably? Yes, I am. See, all this one na part of the furniture, carton wey be say we wan burst, renovate. Kitchen yo, kitchen yo, e never hold o. See am, we wan put dey comot. Oya, no just get money. If you have money, you are not spending it, my dear. You are poor, you don't have money. Be spending. Scatter things wey Okay? Dey spend so that we go know say you dey spend. You go dey spend down, spend, and you go still get excess. In as much as we don see, every day we dey spend, our children no dey house. They don go flexing. They go restaurants on their own because they are big now. They are big now. They go restaurants on their own because we no get that time to take follow them. Now we say, okay, make them go. The three ones wey be say they dey up. Can you do this? If you know you can do it, don't come online and come and be saying, "Eh, she said this, she said that." Shut up! Come out and come and challenge me. Come show your own. Eh? Come show your own. If you know say the thing pain you, say, "Eh, Mrs. Yobosa, she's bragging, she's come out with your own. Come and brag with it. You understand? Come and brag. It have to be legal, legal money. Not be say you carry, not be all those money wey be say that they hide for inside house. Illegal money now that they hide inside house. I want you to be going to bank with your ATM. Then you go talk to the all the cashier, they'll sit down, they'll dey there. You go talk to them, say, "Is this money yours?" So that we go dey hear am. Let's do this as challenge. I still dey hear say a lot of people dey talk say that they borrow. You can, if you are working, you can go to bank and borrow money. Shut up! That is never possible in Germany. Make I tell you the way e take dey work. You no go go bank make dem come give you money wey no be your own. Make dem Make dem come put am. Make dem come put am for your hand. It does not work that way. As in, money wey no be your own. If you dey work, as you talk say if you dey work, you go bank. If you dey work, eh? If you dey work, then you wan borrow money from bank. You go go bank, dem go tell you say wetin you wan use money do. You wan buy house. That money no go touch your hand. Dem go pay for the house with their name under their custody. In case you no fit pay them the money back, they will collect the house. If you really know say going to bank and be borrowing money is allowed, I set it as a challenge. Now, yeah, all of you, make una begin dey go bank, go dey borrow money, come see dey flaunt am the way Mr. and Mrs. Iyobosa dey flaunt am. Okay, just go bank, okay? Tell bank say, "Abeg, bank, borrow me 10 euro." If you know say you dey work, if you no dey work, abeg, go borrow person wey be say e dey work. Make you tell the person, make the person go help you borrow money, just 10 euro, 5 euro, only 5 euro. Go and try. If you know it's not possible, shut up. If you no get money, gone are those days before, oh, if you no get money, you go still calm down, as e dey for Benin parable, say, "Udu ve ne go ge no fe, wa fe na gu wa, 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 we, wa, we, e you wa, wa, e ve mie." Eh? Na so dem dey disturb Davido. Eh? Davido too dey brag. Davido too dey this. Davido too dey that. Say na only papa get money. If your papa get money, others wey be say dem dey attack Davido. If e easy for papa to get money, make una go, make una still tell papa make go, make still get money na. Abi no be the same life wey papa, Davido come, dem come. Go and show it. The boy don sing down. Go and show it. Say if you don't get, hide your face. You are talking on social media. Eh? Una no even reach person wey be say I go take juice, take do house girl. Because say person dey dey social media. On your own, please. Because say person dey dey social media, dey keep quiet. Eh? Una no even reach person wey be say I go take even take do house girl. Say, "Abeg, you come dey wash my pant wey I take see period." Shut up! Eh? Go and make money. Go and go to school. If you know say you dey country, you no sabi speak Dutch, you no know the language, go school small. Go and look for something doing than sitting down on social media constituting nuisance. Some of them, they talk say Mrs. Iyobosa, she too dey brag, she too dey this. What do you expect? Wey be say for the past 10 years, wey be say I dey on social media, the thing wey be say that they sing for me, wey be say that time, wey be say we go dey do birthday, my husband go come out, he go spray me money, spray his children money. As in, we no dey come out come dey talk say na so we get am, na so our own, na so na our own. Until one low life on social media wey call himself Ewi come out come talk say na so the paper, he and the gang, they say the money na paper money, is from Amazon, is fake, is this. What do you expect? I'm a queen that live real life, zero fake. I don't live fake life. I live zero fake life. What do you expect? I have to prove it to the world. So they say the money is real. Say I no dey live fake life. Is what na I come say I go bank, I go do am. Because paper money, bank no go fit swallow and give me receipt now. Okay, if e easy, oya, you go Amazon now. If you go Amazon, go buy paper money, make you go test am for bank. Whether bank go take, if alarm no cry, wa, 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 go lock your smelly ass for, as in for jail. Eh? For real. Eh? They come Europe, their life, as in the men wey be say that they grumble, wey be say that they vex, they use their life and their destiny. They suck smelly avien. Morning till night, you dey on, one woman slave you for house. Eh? Day go break, woman go open kpekus, smelly kpekus. Go say make you come dey lick. Where all your mates, they dey job, they job, they dey make money. Why the women for inside, eh? They use their money take spend for man wey be say no go marry them. So they come and say, "Mrs. Iyobosa pursue me for husband." Even the one wey no get common boyfriend, they say Mrs. Iyobosa pursue they comot for husband house. I was there. I just dey do my things back then. wey be say na lifestyle vlogger na I be, as in vlogging with my property, vlogging with my belongings na I be. I come dey do am in a polite way. Then I go come out, I go show how to do makeup, how to cook, how to bake, how to do, how to clean house, which a lot of responsible people, they looked up to me and they learn from me. Majority of them now, they come still learn. Go and see them now. They still dey enter live video, they show how to clean their house, how they take dey clean their house, how they take dey, as in like this cupboard, this cupboard wey be say that they put shoes and bag. I know a lot of people now. Go and look all over social media. Who no get am now? You know say that person. You know say that person. You know say that person no dey live for Europe. Go see all of them now. Now they dey back up, they arrange their shoes and bags, put. Later they'll say Mrs. Yobosa no dey try. The ones wey be say they no fit do for inside, they go say she's intimidating us. She's intimidating us. She should enter house. How dare you? One church rat go come and say you, that is una wan pursue me enter house. Na the house e dey so. When I dey inside my husband house, abeg o, some bobo gang, make una help me ask them. The kind house wey dem wan pursue me enter again, when me don already dey inside my house. Their house, na you. And me, I no understand. Na una house now una wan pursue me enter. I don't get it. Na una house, eh? You no even, you know, like, it's your life, dear, but I just want to hear you speak German language. Hello, my darling. I speak fluent, eh? German, and I write, I read, I write. Just in case you're watching me for the first time, I have been in Germany since my 15 years of age. Na underage na I take come. When I come Germany, I no grow for street. Go and investigate. I know say they don investigate well about me. Wetin pain me say the time wey be say I take come, media never strong that time. There was nothing like smartphone. Na this rock with me Nokia 3310, na be the highest phone that time. If not, maybe I for get some memory wey be say I dey show now when I take dey with other Igbo kids or Igbo children. Okay, so I speak fluent. When you go out for high school. Yeah, so I speak fluent Dutch and I write. Go reach the grammatic, okay? So make we dump that one for one side first, because no be that one na carry me come here. If you know say you get money, you dey one of the most richest, or the thing dey pain you say I call myself say one of the most richest black woman in Germany. Oh yeah, now you come out come talk say you be one of the most richest black woman in Germany. Before me I go sign you put, before I go agree, you have to dey show proof. You understand? Show us money, show us you living, show us how you take dey spend. As in, I want to dey see am every day by day. Show us your money, cash. If to borrow dey possible, yeah. If na borrow, yeah, just go borrow. If e possible, go borrow. Just come show us. What is wrong with some of all these low lives on social media? Egbomuwa. Egbomuwa. How can you enter Europe to, as in yesterday, even though na 30 years ago you take come Germany, if you no come use your life well, you come use your life, you come use your life take do igele competition or fake goat competition or party competition. How is that my business? If you no come fit save your life, you no come fit get money. How is that my business? Use am take dance kele. Eh? The rest you use am knack akpako, use am knack black boy wey dump you, wey no marry you. If you come Europe 30 years ago, you come begin see small pikin like Mrs. Yobosa. Eh? I just tire. Wahala for who no get money for Germany. Yes, so because now I want dey use am take dey pepper them more. You understand? Because their own is too much. I remember back then in 2006 wey be say 2006, wey I still new for Germany, 'cause I've been in Germany since 2005, 2006, 2007, 2008. E get the church wey be say I dey go that time. In case you are watching me from Duisburg, so na there na I for live a life well, but city wey be say I dey here, na I for stay Kinderheim, as in children's home. When they come transfer me go Duisburg that time for school and all that, you know. So e get church wey be say I dey go for Oberhausen that time. So Duisburg e near Oberhausen because na Nordrhein-Westfalen as in neighbor. So e get church wey be say I come dey go for Oberhausen that time. Oh my God, eh? That time they go dey every week, every week they go dey sew lace, dey buy gele, dey buy this, dey buy that, as in just to impress the church say na dem dress pass. You know wetin I come dey do that time? Eh? You know wetin I come dey do that time? Wetin I come dey do that time? I go suffer go store, go dey buy like cheap cheap clothes, like all those 10 euro, 15 euro, even 5 euro own that time. You know why I come dey do all those things that time? Because I come dey sew my coat according to my size. E no mean say because say I dey earn, for example, 800 as at that time, make I just come dey put all the whole 800 euro. Because dem go dey join dem, dey do competition. These are the set of women. Some of the set of women, eh? These are the set of women wey be say that they. Okay, all right. So make I block you. These are some of the set of women wey be say that they attack Mrs. Iyobosa today. Una use una life. Ah, una use una life take buy fake gold, gwaga gwaga wey don black for una closet today. Una use una out who tie gele pass, who tie this pass, who tie that pass. Una come forget say una have to save. Una come forget say una get future. Eh? Small girl like me wey be say, eh, 2005 and you never go house. Na why? Oya, come carry me go house. Come carry me go house now. Come carry me go house. Na still person like you now, na no still get shishi. Because you come dey travel, dey go house every month. Because say you wan impress others, say you dey go house, you dey go Nigeria. They come dey do lace competition, do igele competition, everything competition. They follow people mouth. As this one dey talk, As this one dey talk, na person wey be say e still read this comment now. Oya o, small money wey be say e get for account, e go run go house, e go run go bank, go collect am, take buy ticket, say e wan go Nigeria. Meanwhile, she's not ready. He's not ready to go Nigeria o. No gather yourself. He no gather himself. Later, This is how most of una. So this is how you missed it. You all missed it. Doing stuff unnecessary. Follow people mouth. You forget say you have to build, you have to save for the future. Like money wey be say una dey see say e dey, my husband dey fly for sky, dey do. Una think say na since today na e get am, or since today na we get am? They dey do party, they, as in, they go, oh God, see wetin I even remember sef. They go dey, so tey they go dey even dey use money dey snatch boyfriend. Who get money pass that time, na boyfriend go follow. If they see say you just dey date one boy that time, they go come dey use money take dey entice the boy. They go dey use money take dey snatch boy, dey snatch man. Invite musician come. Eh. All of them dey do like. On the video you. If they invite musician come, they'll do like. Eh? Can you imagine a dede of 40 years that time, 50 years, 60 years that time, go dey friend boy of 25, 26. They go dey load money for the boy head. This is where all you all missed it. Pack gwangara put for the boy neck. Eh. Dey roll the hair. Can you imagine? Bleach the boy skin like Michael Jackson. Many people went home and never returned. Yes, my darling. Even some of them wey be say dem dey this social media now. Most of them, they went home, go carry problems, come from home. You don't ever wonder say you dey make money before, you come dey get money, dey get money, get money. The year wey be say you go Nigeria, you come come back, your hand no come dey touch money the way e dey before. If you even make money, you no go know how e take follow. Film, film, film. You think it's normal? You think say e dey normal? Since that time, you never go. Wey be say media dey, I dey see everything through media. Oh, na to go Nigeria now, go dey stay Gwangara house. Eh, can you imagine? This is where you all missed it. Una no live una life well. That is what you all are regretting now. Eh? To all those men wey be say all those lazy, as in lazy men, like lazy men wey be say they go want still dey talk. She's spoiling our women. Are you not that lazy? Are you not that wayward? Wey be say you go get woman for your life, you can't take care of that woman. Eh? You no fit take care of woman. Na bone straight, bone straight wey Mrs. Yobosa go put for head, or makeup wey Mrs. Yobosa go put for face, na you no fit buy for woman wey make woman dey live. You should be ashamed of yourself. You know, you should be ashamed of yourselves. Yeah, village people strong. Exactly, my love, Arigoze. Eh? Like one now, one goggy passengers wey call himself Sabina Esediona, wey dey Bergisch Gladbach for Cologne, for Germany. Na so e do 2017 when I marry. Competition. E just run. She come just run, gather money. You come from E come just Italy. She come just, she come from Italy o. She never reason how she go take get paper, get savings, stable well. Because say Mrs. Yobosa marry back then 2017. Na so she take rush, rush, rush. Take the small savings wey be say she get. Fly go Nigeria, go marry herself. The man wey be say even marry, e no go Nigeria o. That one come dey there, he come go marry himself, come back. Where is the marriage today? Divorced. She married not even less, not even up to a year. In less than a year, she come divorce. Divorce. Do you know why? Because she was not being herself. She was too in a hurry. She wanted to be like Mrs. Yobosa. Mrs. Yobosa is married. She wanna be married. These are the set of people hiding under ewi collars now. They call. They pay women. We come dey do live video. You are not ashamed of yourself. You still divorce in less than a year. Marriage wey be say you in less than a year, 6 months marriage. You divorce in less than a year. Instead wey be say you go settle down, calm down. Marriage wey be say you marry, you no born put for there o. Instead wey you go calm down. Because say Mrs. Yobosa get three children, you yourself, you wan get three children. You jump in less than 3 months of divorce. You jump, go carry belle, go give another man, go be baby mama. Three children, three father, and single. Is that life? That one na life? Where are you running? Where are you running? Where person no dey pursue you? Why can't you all be yourself for once? Must you do everything Bone Straight is doing? If you don't have money like Bone Straight, don't spend. If you are not ready mentally and physically stable like Bone Straight Queen, Mrs. Yobosa, dey your own, no put hand. No put body o. No put body. No put body o. Eh? Ogome say she know her. Imagine now, eh? She by the form. This is na she, this is, just go and look at her life now. This one. Go dey carry baby mama as in, oh God, as in Two people don go prison put o. No put body o. Eh? Imagine. You just, as in, you born, she first born for two papa o, two different papa o. She no marry, no one marry am. She come see God, come see bless am. If you see the man wey be say marry, oh God, I no wan mention the man name here. Very, very, very handsome, gentle and kind. The man never born before. The man come see look am. He no care. He come see agree as in see marry am with two children. You understand? Wetin come pain me, wetin come vex me, why I tell no say this woman, oh God, she do the marriage finish. She no born give the man. She come waste the man time. Divorce the man. Run, go meet another person because say that one, two oyibo don first born half caste for am. Be one oyibo, I no know. 'Cause I know say the man na change girl. One born for am for Holland, one born for am for Germany. He come go run all in the name of, I want to have, my children have to have passport because Mrs. Yobosa children have passport. She come run as in that divorce that innocent man. Wey, as in whether she use her money take marry the man or she no use her money marry the man. At least for a man to agree, say yes, babe, I agree for this marriage. Only abeg, charge allow, okay? For a man to say, ah, I agree. As you don ready first born for two men, I agree to marry you. That man, he deserve all, he deserves love now. He deserve respect. You understand? This man deserve love and he deserve respect. He no born for this man. He come use this man do tradition. Don't say the man no follow am go. The man no follow am go Nigeria. He just go there, go do am. The man be, but the man was aware. When he come come back, he come do wedding for Germany here. You know, he no reason all those things. This one because of midnight, come go by snap. Okay, yeah. He come divorce the man. You know, make dem still say okay. Make dem still born one pikin as blessing of marriage. He no born for this man. He no give this man document. Nothing, nothing. He come divorce this man. Run, go be baby mama for Shenshe father. Síwájú. Eh? Oh, e no plug. E no plug. No. E no on. Be like e never dey plug. Okay, e don plug now. Sorry. Eh? E go comot go be baby mama for Shenshe. Síwájú. Eh? Shenshe man. Na this kind person now you go say make e come dey watch Mrs. Yobosa, make she come dey get joy. Is this kind of person not miserable in her life right now? Three children, three papa. Eh? Go buy one car, Akusana car. Una know those Akusana na, Akusana car. 250. Wey Germany people don throw away for, no be 250 euro. Germany dey throw away the car for dustbin. Now go carry am give the man. That one called the Make the man ba dey drive. Make I ba say the man get money. Come, your husband don, your baby papa no get money. That one called the jump. Eh? Be lotto player. Lotto I for dey see the man. Imagine that. Dey play lotto. Why are you competing with Mrs. Yobosa? Right from time now, I dey talk, if I dey do video, I keep saying this. Don't compete with Mrs. Yobosa. Don't compete with me. Don't long throat. Two people don enter prison come back. If I buy something, no dey buy am if you no get the money. I'm on social media living my life. How I take dey live my life. And I am a lifestyle vlogger, as in lifestyle, okay? Lifestyle vlogger. Na I be. I no say make you come dey long throat for my lifestyle. Who is chasing you all? Who is competing with you all? Can't you all just be yourself for once? If I renovate kitchen, the next thing all of them don dey scatter kitchen. Still wan renovate. Service you no get, you wan dey scatter kitchen. Eh? Service you no get, you wan dey buy buy new furnitures like Mrs. Yobosa. Are you normal like that? Eh? They go dey find their baby father say na you dey push them. Eh? Are you normal? She no push you now, she dey do her thing. I just tire. American people are doing this. Ghana people are doing this. Cameroonians are doing this. Germans are doing this. As in showcasing their, as in their lifestyle, as in how they take dey live. Na wetin she like to do. Wetin I like to do, how I take dey live my life, how I take dey, I carry rope tie una for neck, say una must go dey do am. Na your style. Eh? Eh? You no dey, as in shoe no get size. You no go look and say, ah, This one wey Mrs. Yobosa dey do, abeg, my hand never reach here. Make I throway face. As Davido buy Lamborghini now, I go say, okay, I must go buy. I must go buy Lamborghini. I just tire o. No, na the wise. I just tire for real. Or as Davido get buy house for where he buy am. Island. For island, I go come still say, okay, because say Davido buy house for Banana Island, make me sef, me I wan go still buy. Can't you all just be yourself for once? What's wrong with you all, set of this set of people? Okay, Mrs. Yobosa wear bone straight now. For example, now Mrs. Yobosa monthly salaries na, for example, na 100 euro. Mrs. Yobosa buy bone straight of 1 euro, for example. Okay, you now wey be say your monthly salary na 1 euro. How you want to buy bone straight of 1 euro? Eh? Like, for real. What's wrong? What? Okay, now, see am. I don go still buy this one now. Eh? You dey see am now. Okay, tomorrow now you go see say you wan go still do. Umangege uwu, uwu ati ewe verio. Uki adefio saverio. Umangege tuki awuwu kpain kpain verio. What's wrong with some of this set of people on social media? Eh? Before you can compete with Mrs. Yobosa, you have to be physically, spiritually, mentally stable. If Mrs. Yobosa pass you, oya, you yourself pass another person now. Must you come and run race and pass Mrs. Yobosa by fire, by force? If you cannot pass Mrs. Yobosa, you yourself go and pass another person now. Eh? As Cardi B be now, Cardi B, yeah. Cardi B pass me. Now me come pass this set of gang wey be say that they cry for this social media like this. If person pass you, you yourself, you find another person, you pass another person. Let person wey don pass you, let am be, let am pass you. No dey run a race, no dey pursue am. Go and pass another person. She have one sister here in Germany. Her sister have one kid. Yes, my darling, exactly. You really know her, Ogome, my love. You see, I make una take know say I no dey lie. She's the one that pay we. May we come dey insult himself, not be all. For real, that guy, Ewi has been on social media for when I, as in, I knew Ewi for this social media more than, as in, more than, let's say, more than 5 years, 6, 7 years now. Me and Ewi, we were friends on Facebook for more than 3, 4 years. That boy, he never come near me. He don dey see am say I dey show, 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 dey come. Before this low life go pay her. Small 50. Go give am small change. Ah, that one now, what do you expect? Ah, person wey never, ah, what do you expect? Money don come now, na job. You know? Yes, Ogome. Yes, she's the one. Na that kind person now you go say make dey watch Mrs. Yobosa, make dey get joy. Wey be say na because of Mrs. Yobosa she go marry. She go marry because of Mrs. Yobosa. She divorce. Mrs. Yobosa no divorce. How do you expect her to be happy? Okay, inside that divorce now, she come go still be baby mama for another man. Please, ladies and gentlemen, if you are here, you are still watching me, please run your race. If you marry, don't marry because of competition. Don't marry because of your people wey be say you dey look up to marry. Don't be in competition with anybody. Marry when is your time. I get elder sister wey be say she never marry. No be say she never marry before. She was once married. Na widow na she be. But today she's still single. Ever since she lost her husband, both the one wey be say they lost their husband before her, all of them don remarry. My sister no say because of that one say all her widow gang don dey remarry, make she go marry. She's still there. Run your race. Go and look at her. She's doing well for her life. Ah, person wey be say she build house put her mother, she no try. Na first child na she be. You understand? A widow with two kids, with two children. You know? Na she take care of her two boys with nobody support. Come still fit build house. Is that not a good life? Why can't you live your life? Why can't you stop running another people's race? Just look at this lady I'm talking about right now. Married today, in less than 6 months, she divorced. In less than 3 months of divorce, she became a baby mama to another man. Na that kind person now, now you go say make she dey watch Mrs. Yobosa dey get joy. If una want her picture, no be now, okay? Very soon, I go release her picture. If she continue to dey push me, I have no choice than to release her picture so that make all the whole world, make dem know her. Since she dey find fame, they have to give her that fame. You understand? How can three children, three fathers, no man of your own, relationship wey be say you dey, you are not happy. You carry your life story go give ewi, make ewi come dey analyze, say na me dey live that life. How dare you? Who are you? Eh? So Bobo Gang, my husband for life, you get wetin you want to contribute? I no get wetin I wan contribute. They dey want, they dey want. This side they want, make they come dey enter this house so that they go come dey thief my bone straight, thief my clothes. Imagine now, una see where I dey put bag now. This kind person enter there, thief one, as I want to know, thief two, as I want to know, and she can thief. The last time wey be say I go her house for, that was the first and last time wey be say I go for her marriage wey be say she still divorced today. She steal my daughter's feeding bottle. She steal SS, my baby back then. Na feeding bottle. She stole it. Now I come tell her say make she send am for me. Because that feeding bottle. It's not as if say that feeding bottle say if I wan leave am, say I no go leave am for am. She took it without asking me. She stole it. So I come say make she send am, make she post am, come give me. You understand? So because of that one, she carry put for mind dey vex. So the social media relationship, e no come strong again because no be my friend. Na social media relationship, Facebook. You understand? No be say wan buy o. That kind person wey fit thief my little baby back then, Ese was not even up to 1 year then, few months, all those 9 months old, 8, 9 months old. Someone that stole my daughter's feeding bottle. If that kind person enter my house, e no go come thief my bank papers, my bank card, or my bone straight, or my shoes and bags. She's the one of the reason wey be say I stop people from entering my house. She's the one of the reason why be say I stop going to people's house. If I invite people come my house, they will come thief me. If I still go people house, go visit, they go thief me. Wetin I carry follow body go there, they go thief am comot from me. If they still come my house, they go still thief me. Many of them like that I have invited to my house. They keep stealing from me. They go come. Can you imagine? They go come, carry one bottle of Hennessy, run. I no go know. So our sitting room is messed up now. So this thing wey I cover for here, na that shrank that kitchen I buy space. Because say they look me as calm person, as quiet person, wey be say I dey overlook something back then. They will come to my house, they will steal from me. If I still go their house, my things wey be say I still carry go their house, they will still steal it from me also. Because of that one, now I say make dem dey their own. Eh? Na that kind person now, una say make the person dey watch me, make she come dey get joy, make she come dey happy. Person wey be say dey swell up for no reason. She no dey sick, she just dey swell up. If I, eh? Na that kind person now you go say make e come dey see my flat tummy after four children, make she come dey get joy. Eh? She see say her hatred towards me, it was not working. She come begin dey influence social media, go influence Ewi and the gang. Even my mommy, Stella Godwin, I be no wan mention her for this video. She try to influence that too. She come call that one, make that one come beg, come beg, make we come settle. How can you be going through someone, make we come settle? Me and you, we no quarrel. I don't like you. Your lifestyle, e no match with my own. I no wan make dem dey come here now. My husband wey be say I take dey do yanga, I take dey do yanga. Dem come here now, come put something for my husband food. My husband wey no dey beat me before, e go come start to dey beat me. I no know where the problem for come. Una think say I be small pikin, say I no wise. Your age count, no be your sense count now. Abi una never see fool at 40? I can't afford to lose this man. You just know man, no, you know man before. The man was loving, he was caring, he come still marry you, he was still loving and caring. All of a sudden, the man come just change, begin dey beat you, dey this, dey that. You think it's normal? Go and check today. Majority of people that are divorced today, they got married to their wife best friend. They got married to their husband best friend. Make I use Tonto Dike take do example. Una no see who Tonto Dike or who Shoshi go marry. Na this cry be the cry wey be say dem dey cry. Because say dem look my husband, ah, the man e dark, e tall. Dem know say my husband go get big gbola. And really, he have it. Now dem wan come dey follow me dey chop, come dey follow me dey drag. Because say I no gree. They connived. It's my own. Osarieme, hey menarie, ogogo meje o, uwese o Yesu. Amie kia no ma deveki, amie odo no enegbe deveki. Na e cause I dey protect my own. And na so my husband still dey protect me because he, amie uwe no ma deveki, amie okwo no ma deveki. So we are protecting each other. That is why we are avoiding this set of people. You know what I mean? So you yourself, you wan come dey chop wetin me I dey chop. Igia bijua o. Egbo mua. Oh, na, na, ne, eh, eh. So you wan come dey follow me dey chop wetin I dey chop. As in, wetin bone straight dey chop. No, you just reason your life now. Just sit down. Wonder say, as bone straight classic reach, she gallant reach. You wan come go, you wan dey come her house, come go dey follow her dey chop wetin she dey chop. What's wrong with you now? Eh? Yes, thank you so much, my queen. They wan go put fire for my peaceful home. Honey, are you ready to share? As in, are you ready to give your gbola to any other woman apart from me? I don't even know whether another woman dey this world. Eh? Okay, another woman, women still dey this world. Are you ready to share your gbola with? Are you ready to give? Now I dey talk. I say I don't even know whether women dey this world. Eh? Another women still dey this world. I no know. Na only you want me know. Eh? Because other women still dey. I no know. Na only you want me know. Thank you so much, my husband. You are welcome, my beautiful angel. I just tire. Because they know they, na cause now you dey always dey hear dem dey talk say, "The man is too black. The man is too black." Na my money dem. Eh? The man is too black. Na my money. The man is too black. Eh? That money. Because they know say black, black thick men, dem dey always dey go with black, black thick gbolas. Eh? They want make I go bleach my husband. As I go bleach my husband, go dey bleach the sweetness comot for him gbola. Vein, strong, eh? Strong vein, everything. They want make I go, ah, ah. Eh? I love my husband dark. I know say my husband dark. Na go say I go for am. No be all the time dem don bleach the nutrients comot. I just tire. Make I go dey follow gbola wey be say dem don bleach. Abi make I go dey follow all those kind men wey be say dem dey use wetin dem call am, Caro White take dey bleach. Abi you want make dem come bleach inside my kpekus for me? I no understand. Okay, imagine now, man go bathroom now, he bath, he rub Caro White. He wan rub Caro White put for body, leave for gbola. No be say wan rub Caro White, Caro White go reach Gbola. Okay, that Caro White now wey e rub put for Gbola, e no go put am for inside. Na cause am some people, some women dem dey get mucus infection. How can the man rub Caro White, bleach his skin? Dem go come carry that same Gbola wey e rub Caro White, dem pierce am for inside your mucus. It's automatically bleaching inside your mucus. From there, you can get infection. Money wey una take dey buy bone straight, dey buy makeup, dey buy hairs. Now I wan go take dey cure infection. Make una help me ask this set of people. I love my husband dark and handsome. The same thing with my children. Me, I no bleach. My husband no bleach. I no go fit still bleach my children. You understand? We are black people. No matter how you go bleach reach, if you like, you see Michael Johnson before Michael Johnson kpai. Na black man dey come am. You see Michael Johnson before Michael Johnson kpai. E come be black oh, e come go turn himself to white. You see, the whole world, they see certificate for life. He's black. The whole world still identify him as a black man. Black man. No viewers again. Okay, no viewers again. Hello, my love. In case you want, in case you dey cry for viewers, know that Facebook restrict all pages. And number two, for here we don't count viewers. Na money na we dey count. Okay, you no get wetin you wan do. Whether you do, whether you come open your kpekus for media. The people having views now, dem dey buy Google Play, dem dey buy viewers. Okay, in case you no know, Facebook restricted Mark and the concubine and the people. They restricted all pages. In case you dey come out, come dey cry, say, "Oh, na this person cause I no dey get views again, or I no dey get views." No, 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 no. Facebook restricted all pages. Go reach the P Square. Go reach the, wetin dem call am? Go reach them other, as in top top celebrity. Go and see their pages. They are not having views again. Okay? So we no dey count views, yes. We no dey count views for here. Yeah, after We dey count money. You see, I say this one now, no be view na I take buy am, no be Facebook money na I take buy am. So na hungry people like you na dey count views. Count views. Go and count money, money. Go and count money Money. and not views. Not views. Money. Thank you so much, Unique Babe. People are saying Mrs. Iyobosa Fashion World is living a fake life, but she keep buying things. Please, you people should love. Thank you so much, my love. Eh? Make dem come dey buy am now. Make dem dey buy am. Make dem dey show us our money. Not just having the money, be spending it. Spend the money. They go dey make money for there. If fake life easy, make dem do am. Exactly. No be money dem take dey live fake life. Oh yeah, now you start spending now. For Deutschland o. Start spending. Waka to waka. In euros, not in naira. Waka to waka. Not in naira. In euros. Eh? My children are black. My children are black children. I am a black children. My husband is a black man. If you like, you bleach yourself. Dey think say you fine. At the end of the day, na skin cancer na e go kpai you. Most of you pointing finger say, the man black or the man black. You cannot come on live video natural. See am. This one now, no on light. This is my husband naturally skin. You see any spot there? But you wey be say e dey bleach, you cannot do live video without putting filters. Your body no be one color. You be human being, you be like chameleon. Different colors. Green vein. Black center of nyash. Brown ear. Blue lip. Different colors. Still, the whole world, if you go, if white people wan call you, they will still call you black. So why are you damaging your skin? Why? That one no even dey pain me. That one no even dey pain me. You are not bleaching yourself alone. You involve your children, innocent children. You dey bleach innocent children skin. All in the name of you wan make e fine. You don't love that. So For you to carry cream dey bleach your pikin, meaning say you look your pikin say your pikin no fine now. Then you go come out, come dey point finger, say Mr. Iyobosa is too black. The family are too black. Yes, we are too black because we are black people. Africa. We are from Africa. Thank you so much. Strong skin. We no dey quick dey old. Thank you so much, J Assorted. We are black people. From Africa, I'm proud to be black. Yes. We no dey quick dey old. Yes. Yeah. We dey there. Kind. How can you destroy your skin? Then you go come dey envy Mr. and Mrs. Iyobosa's family own. You want make I dey come live video? If I no on filter, I no fit do video. No. Okay? If I dey come out for live video, natural. See this one, no light. I no on any light. Look at my husband's skin. Fresh and smooth, no black knuckles. Look at mine. Look at mine. My husband na black. Me na caramel. Caramel na I be. C-A-R-A-M-E-L na I be. You understand? See am, no spot. Is this not beautiful? Than say you want change yourself. You want to be fair. Some part go black, some part. Just look at this thing. Look at it. Clean. I never bath this morning o. Honey, so let me start. Take a look at it. So Eh? When we finish, so my wife go come show una, make una see the Imagine. Go and take proper care of yourself and stop bleaching your kids. If you know say you dey watch me now, you dey bleach yourself, you dey bleach your children, please bleach yourself alone, because you are more than 18 years. I no fit come advise you make you stop bleaching. Please continue to bleach. Leave your children out of it. Okay? Make all those children no come grow hate you because say you spoil their skin for them. Abi you no know say e get some operation wey be say, may God forbid bad thing now, make we no sick. Abi una no know say e get some kind operation wey be say dem wan do because say you don use skin damage your skin, say if dem wan do the operation, e no go dey successful. You no know. Thank you so much. If you know you believe in your natural color, comment down below. Black is beautiful. Bleaching is rotten. It can lead you to skin cancer. Cancer, yeah, it can lead you to skin cancer. Bleaching, e go lead you to, you come dislike yourself. If you wan do live video, you no fit do am natural without no filter. Bleaching, e dey give inner bleeding. If you know you are really proud of your bleaching skin, stop coming live, stop doing live video with filter. Be bold to come live like this. Natural. Be bold. Be bold. If you know you are not regretting ever bleaching and damaging your skin, be bold to come out live without using filter, without the support of filter. Yeah. My children don come back from flexing wey be say dem go. So let me leave you guys, 'cause I no wan make my children come dey watch me say I dey shout. Na 'cause now these days, if I wan do video, I just go supermarket, go dey do am. Now they don come back now. So thank you all so, so very much, Unique. Say no to bleaching. Say no to bleaching of innocent kids. We are black people and not chameleon. Love you all so, so very much. Bye for now. If we don fix am finish, we go, no, we no show am, we go show the outcome on Friday. If they don come fix am. Maybe later, On the 17th. Live. Yes. Maybe later. Thank you all so much. Yeah. Bye, everyone.